Uyake gima mwanchu muri ya bigeta seni kia Ndizi TV ngo kwaligania naenda sentunda ya gatatu asitogo sanga omurobiri obwensa kia bono mambye keromete ngari tukoria alamisi neli tukotogo koira gwetera lichiko buna twagotebia abukare omogeni ito oberika gukira nase studio nende ntobetogo sanga amange kubwatikana neli chiko kubwatikana ne kyombe gia LSK asara bekago tumanyanga LSK ningi kiego koraga igasoro gongorwa Gusii abeka gukonera amange alingete ekyombe kigumwanchu murigereria ngo kwaligane bene linde tobeto gusanga asobwa mona bakanda gutobwatia asense mwachiche mitandao sense ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News sense ye website na bakatunya gwetera www.ndizitv.net bwego na bagosanga na into ekerengeli kiago goseli boliriago wetera ase namba yesimi ekerongo kubolenga na bokulika ujumbe ya genke wetera ase namba yesimi ya 0792192834 erindo tumanyinga yokubwati umoroberi koru na baigoli boliriago asomogeni litukolia lero kondo mwanchu murigereria atiangireri bageri gali abene kwaligani umogeni ase studio atumanye na kiakoro kwa karibu sana. Ndio muno samari yeta grupu Constitution-Gideon. Constitution-Gideon no mwana usito wa Kisii County kurensa ya magenke. Na ndabone ganda somunya ndo munyakerogo bikyo abawakiri asoro sagirwa Southwest yaseke Gusii tumaitu sendanye lokeso Gusii ya irianyi. Okay, karibu sana sogo ikirana ase studio erinde tobeto gosemia omwanchu murigereria emambye ya lero korinde korata tebingo LSK ekyombe kigakia Law Society of Kenya ningi kelikia gukora ase ense ya Kenya. Ekyombe kia Law Society of Kenya ne ekyombe kero siri korengana ne rikiko lya parliament. Ndogote Law Society of Kenya Act. Na ekyombe kega ekrosiri ase enkere moyo wa konya birengereri kie kimachiko na gokonya nsakinde bali batanyare konyoro bosemi buna soko korere kina bitukurukanga propono ase okonya eserikali kere korosiri chiko gosego kore bintu bete birusi kainere lichiko asoko nyoro bosemi nansa chinde nko batore ne watchdog waligereringa ebintu bya serikali gokorango korere korengana ne katiba yetu usama chikandi kyagoteba bintu byo binge bine tonya gokora ase kyo kya Law Society of Kenya ne kyombe kigo kere kenyingi ma bali asemeyemo. Kini kyombe kyo ngibwate kinsaginane ase kenyingi ma yasagi mumna maatege toko ga Southwest mbwate county sano Migiro Nyamira Kisii Migiro Mabei Norogongo rwa Kirigori siorure naroko teninto bwate ya West Kenya bwate de Kisumu Kakamega Busia Bungoma kandi paka injire ya Mumias tenikatwara North Rift iyo no rosagirindo se branch bwate de Eldoret ekatira kinse Kapsabet kandi paka Kitale then tukatwara North lift fare iye bwate de Nakuru Kericho Narok kuchinse mecho tukatwara Mount Kenya iye bwate de kandejira ya Nyeri Murang'a kinse mecho paka Embu Meru then tukatwara Nairobi iye bwate kinse muna Thika Kiambu ne kinse muchionjo kanaine alafu tukatwara South East bwate Machakos Kitui kandi paka Garissa Ruguru na eyo moelio tukatwara Coast iye bwate terende esema ya Mombasa Kilifi Ramu Marindi. Okay, yakigima sogo tweresera igasobwa gale ngatenga omwanchu murigererio bereka kumanya ekyombe ya LSK ningi kelike gokora nende kutoberito kwemanya chinsagi sense ya Kenya korinde wakili mwanchu muri naganiti kumanyanga erinde obegokoba member ya LSK ningi kelioganire gotwara Kuba member ya Law Society of Kenya LSK igota kira kobo mwakili
osoma masomo kawaida kuri primary and secondary oende university okore law kero gwakorire oende school of law okoba admitted uno mwari bogeti enamba nera tokoewa tokoroke gojakanga B105 B105 imuri gose ya nonde bwensi kero muntu agwade aya kwenda so notaka kubeka se RSK search engineer se umutandao abakonyoranga enamba nyene yane njomo nyene kubeka B105 osobekeri italiane garioka iga korentera ibya yane ne namba yane kero kwa iru enambeli nalibono ko recognized as a member of law society ngokoba certify ngabono mwabere mogoso asikyumbike yenambe nga yekwena nukurwa kero ko admitted area ya yuto mugujia law society of Kenya because admission yako korane CJ ugo konyana na chief registrar of the judiciary about admission number litanga kero wakora admission number bama kwabona inamba ejiko kuira law society of Kenya kwa registered so nduwa the law society nduwa secretariat nduwa the CEO so yendege kwa kan the registration is between the CEO law society of Kenya and the chief registrar of the judiciary no those two offices working together editari auliaba listed as a member of the Law Society of Kenya. Na tuliko ba member busaigo. Ntobwate some kind of contribution toko kora every year kemto kwimukia certificate. Contribution yeyu nerego kwa eligibility na certain year kwa renge member na go participate kwa renga activities RSK. Ekero kuligereria wakili omaite ense aberege gokiamoka nabo monta komanyanga wakili lero anyakabwate nambe igwateba nga B105 nerera bakwenda rosie hayatebe nabwate B107 kero kende buno mwanchi omurigereria ngakia gokora amanyenga enambe yiga gose wakili oyiga nare fully registered. Is there a way montara beka go prove nga gose gwetera se mitanda beka go checking amaene o mo wakili oyiga nare fully member ya LSK? Ntobugate actually P105 here twense kuru the time to jagete ko registered miaka ya vile mengi so actually 70 years enambe yiteri go change P105 stroke omago bike namba yao engebne namba togos ekebande tanyara go change yo nyore nambe ndegao ekerota yitego check usumuntu na registered go ko enda se gogo obeke RSK search engine ekorrentere search ya advocate then you kama lido yo advocate you uzonyo kubade namba yayo beke ego korrentera ali se website ekorrentere ipyaye ekorrentere na marietae ekorrentere umwaka abeta admitted ni namba yaye onye ubwate certificate ya 2024 ego kurikiranga practice status inactive onye tobwati ekorika inactive onye bukwete akorika deceased onye bujoine tie public service like you or was a magistrate or say judge ekorika judiciary onye bujeto office of the attorney general na tukuna jabotambe ekorika office of the attorney general kwa whichever capacity or lakini indicating you are member of Law Society of Kenya. Okay. Does it mean wakili nga omuntu kerari wakili lazima abe member ya LSK? Is a compulsory requirement kiagera Law Society of Kenya nere ko regulate your conduct and they bintogo kora kiago tugo utako regulated na bora anyore kwa wosire kwa chirensko ya machiko so ejinere professional body to regulate nengito bwana dagokora. Okay, biyakegema omwanchu muligereria nigo tokente gusanga ase omoroberio bwensa kya bono mambya kero tokendete gukwanira iguro yensemerie kyombekerigya Law Society of Kenya ekero mwanchu muligereria tokendete gusanganere wakili Gideon oyogendete gutumanya igoro yobokoreri bwabo nimetinga sama tukamange kwabere gukwiburia nga ekyombe
keiga mirimo kiri kegokora kurindiri kuria rero wakili obeire gagukweresera subwagari nendo bere gagukumanyanga abantu baroro babere bagwesoke bagote banga barabuni n'aba wakili bale igonga kiora bokora umanyenga oyo no mu wakili bwekene umanchi muri yakinga kitaganite gusanga so murobere igango kwenyoria nga Asitense mwachichi mitandao ensemeri ya Facebook unabokanda kutobwata kuwetera Ndizi TV News Digital napoigo asensemeri ya YouTube ugenda kutobwata kuwetera Ndizi TV News ensemo ya website nabokulika ujumbe yago uwetera sensemeri ya website www.ndizitv.net namba yesimi 0792192834 sangana inte egoika omoelio wakili ntwarara amatukabu angoiga obochori mbwa babogo kolekana asensemeri ya LSK ntwa batokonyoru murai yumoya otenete kiumbe kirigia LSK na enkagetenga obochori bwa babogo kolekana ngwa bakogoso ase ntunde yiga yokubo munyakero gwa asensemeri ya Southwest akora tumanyango obokoleri gosobuya bogo chora barai gotenenere kiumbe kiga mboro byobo ubo raimbu akoro ando boro akoro no bwa nasa na office branches imbono togenda tagokora ji branch yawo ne ya Southwest imbono tu tangasire amabaga tuabaire tukore obochori gwitu ga Southwest tari 25 mwezi wa 4 umutinyo muyu mwakoyo so mbono bagenda takobeka amasakarabo bali babugate interest kenje na sabiri emyaka ebere na rorire nga sena sabiri nonde nere tigabugate kiagera obukoreri ubuga mutagire ko babuga umuntu yomo kirenga ki kana sabiri nga kibangera maskani na ndende nkitigamo nyigurere nonde nere arasuguma ara abantu lakini ubwana sana office mbwa akoro to akora jikura taresina tiza mwezi wa pili tugachore viongozi it was unfortunate nga previously ntu agwate muntu itomo Gusii as office umuntu bikanga ngo Gusii ase kiroge kenene kie ase Kenya CRSK ninje ase njana rengo munyakerogo nanto gwate kamukunjiri y'abanyakerogo Kenya ngima nane ase nangeje biko Gusii so ebintu mbire biko soka nga ki opportunity kiko konya abantu baitunsa kinde ase ikiumbe KRSK ikoboru kiabeko kokoko totatu ari abantu baitu ebirogo byo konyara byakira ase kinyumba kinde se sakubinde ndo bakusitwa tugaratore gosa lakini boniga ya sign out konyete around yeye tugatora se kirogo kirigia Judicial Service Commission tugachora umwaso mbati uriyo ba se committee iri na CJ na bande urigeria ogurika kwa bajaji magistrate staff we judiciary na antore ntu aroche iyo mintomo gakamaraga arengororo ntu aroche ngabantu bitomba benefited lakini iri ngawe tororo ntu atige tetora somo gasoigoro tukiri gokonyeka lakini tu agokire ngo mutaga jirororo ere negerere abana bitora insiko babero batatu na bariko ego tu arasukire na se council ya RSK tu ajora naro tu gatoyomo okungose amano nere no mwana itogusiga iga nere nguche kansa se council iri ya Nairobi so igontoroje nga abantu baito imbaji go benefit ke ari se council go tuara tore ki board ose roads board what RSK then to monto ko represent the Royal Society of Kenya se roads board mutabe yabakon mo konyora mo kobeka monto nya ibisa ku bide bidira abantu bono then to monto damya kabe ko to what tribunal to what commission ebintu ne binge bibiroro lakini mabaga etanya go jaseito usedi go jali moigo nona se interview jigo koru na sobsi otaton general ntutakire tuanyora a member ya Royal Society ngo ikaransero umu Gusii karanse anyoro mu Gusii umwe wana nero korigo interview
baminto binde bigambiri bigeni Kenya nere nawa denga na inte kuikankwire seito so ebintu bine bigambiro ororo ebisa kubinde byakorire tu ngi tutakokorera tokonya abantu naho bojorwe igaga etore ebisa kwebinene ase branch etoraba kusina bagere na kiromo kusiaro nkorora murenga esakinde no nyomo chando abantu bito batware nabo umugusuito nabakorera esajja tatia bakonye because bone kanto bugate ki committee naro tubate ki committee nga pa bench committee tubasi yose committee unyorenga kiri maraga jete na borete nga imurata ke ko kibe ko to suggest yitago bone ko dende gukora tugateba manga ikoti kaende ka be kumanga teraja kalende ko be kabareme kakati tugateba borabu nero ikabe ko lakini mikakati direkera nabantu batumguchi ororo lakini sokora kinsemo kinde asebarenge bwanga akemba bege to bakabeka abantu so nabokoranga nabogotema gukora kinde gyonse geke kerenta abantu ange aya nkororore nseginde asebno pepisagini kina kirikiae toroje abawakiri bakamyoka bagatenoro bagatenene family gote kwigirira umwana uri koje ngagiakiyete nibinde kabire bimbirororo egende gyakyo totari gotaka twaso mono because tutakire tuaba abantu bari neutral siasa mono tu asimni chama tutakiri personal represent you muhari bugeti arata ke ko ndibito bya siasa lakini ne society to be crime to bono etore UDA go setore ODM a society to take to korego because we are supposed to represent everybody totari go fair found so to ko every country and yons kwa bere ko kwanera wakili igoro ya umugusi kwenyorera libaga asensemeri yobora ya sekyombe gya LSK na ndenganga yetenga mwanchi muri nagendete ko gokigwa ngakuruka gasensemo ya South West ngwabete ko kwenyorera libaga lya bene kolinde nkwaba ko gukwana abukarenga abona iga asikwa beira sobora yobiga semya kebere abona iga no chikwena na libageli kerekende timeti naroro kwa beri ko goseye takurumaiga yago because of yambororo rekero mugusi yako enyorera libaga ilio gose asensemo yago nkigiye kogera abona igo kwanekya nga tutaiti guchiko so asensemeyo naende aba wakili abaiga baraba bagwese kibagatanga yaya wakili Gideon tutagete naenda agendere no burayo nkikirabe tutagrase asensemo yogo segeta boniga mbono bagende de kobeka masakara mbara koreru screening torore ngomite ti etresol usingo tamite tresol ajoso e parod na korengana ne ebi korbiane tintageti kororekana kubagana membership yane because oyo romoxi yo tari moxi bonsi mbandi gereti aso bakorera bwane na tintakiri ndorekana nganku everere kande kubagana membership because tekiro muntu e frontier a colegas a resto ikire ahora nyona asanare na koreta magoso muntu ndara improve mo ahora nyoro asanare na improve it mo by challenge buja kuikira standards na set so ibinde bimbiroro lakini abana baito narorire bebe kire byabare lakini bono insego tenganya rebe na iroko boko igona kubagana kuborai bwito ase chama ya South West na before ntaraba omunyakerogo na beto mo secretary general bwe Kiombeke myaka ya maila so nere nguya korenta abantu abaye abaje no bucyusinde nsakinde ngenda nyaje guikera irinda tunyara gukora kubura iborobuya nande tunyara kugendera Kiombeke mono so woni gasira ikere ndoje natakire ndari taya politics RSK ye branch perhaps inga kiende pada yali ndaje ko consider ko sene na an office
ekubwanga kigogokia lakini asaboniga onye nabero munyakero bono tingo nyakurikero kere inseye munyakero kiagera so nabondo jego parate barinde nga emirimo kwa berego gukora n'emiya na ndi tukanitye oburayi bwago ogendererende lakini ni ase egitabu gitu tukugareske art ni ndarao tukusabu kitamu bere lakini bono iyo personal decision ngaya kitamu yamana asabiri tigana ndenge ondenere ibageri agenderere tuarode abantu abange bagutaka bakwera office bintu biri mbiri buya kyagera na southwest yombugata abantu ange 280 members asa abantu 280 tutakena bauto bana opportunity mabigero tutaiyo barore nkiritu akorete na bakobi bagenderere so kiroko bero office mono I think bono ndiro ja kwa rusifari so nakina we tamu ya mukana akorire nimbwate ibintu ndagifunie na akorire like kana so office na gwire pombe marakabere ya national that's a country ingi ya football nimbwate trophy team ya nena ya very champion for the last 2 years iyo era aven con as a team ndoja ku win 2 consecutive times. Second, ninja abeto mutangani competition nga hi activity ya Royal Society of Kenya hiyo ya gokoro na iro kerenga kiti yangu kiende masinani so last year host just cup tournament in Kisii Stadium aba wakiri Kenya ngima bagacho anda baga gokenjira to conducted mpaka na kikwaro je ke to de EGM baga consider kwana na akuru seche tati igona nje nabekire marking ani nje mutangani na sibolete ki activity ku Nairobi ngirenda masinani in between kwarode courts yitu yakorire gasingia sana to n'abanya comprehend nga courts ngiyo yakorire gasingia because that kind of communication to with the committees here CUC and the PAPE to be to kore binte byambaka igasi yagende to bwati challenge challenge ndo je tuatwarete yamo kero tuatwarete over a communication breakdown no morant register rasia ngaroja mana bete ene ronda tebe challenge otherwise in between doche administration in terms of leadership ya Royal Society ya koride gasingia na nturatu arako ubakungondo bensi na in terms of wasako konya abantu baitu ndubwate secretariat ali masaba building Kisii asengu ikaranza kera icyuma kotegerera maramisi kurwa sabantu nako baki advice asuriyo jire ugatensa kinde challenge yekina taito bosemi na free of judge ndoru wakani so every Friday we can satore safety kerere public holiday osekeron karangeri ndensko ya lintini konyara we can satoko bali turi ngao ni wiki last week ndarengororo na badi tuguriye igoro ngekansa na barabu bali bajete tukora ntena babu tukabo bosemi ngabatagite okay mbia mono sana asokwerera sense moyo burayi bwago ndochenga ekirukuriye nga asense mona haroro kwa beri kugukwanira kwa ikeranire na ende kwa beri guko tambuke nsemeri ndo watanga challenges ntwanyorete igono kiorokererie nga oburayi bwago no butingo bori kigima ekatoko so asense mende Royal Society of Kenya ni ritelibaga aso kwigirira ekatiba ya Kenya kora tumanyanga nseme yerano aso kwigirira ekatiba ikatiba ye ya Royal 2010 na majority ye timu ya kolete final tuning ye katiba na bawakili epipengere mbira se katiba hawao no nyeteri 100% nebwate ebintu bike bitakere birosibwe emanya ko ba complete nyetakire lakini are go pendi na political goodwill ye leadership to bwate lakini ebikora getembere bigokorwa bikogera into uno mwana inchi kawaida atanyare kuboria so Royal Society of Kenya ya vile ku champion for rights ya
wanchiku nsachinde kumyoke court kuri kama rube ku address press onyene president ngwaroche na jorete chief administrative secretary bakamyoke court baka court karu orders yoko declare in those position jata kere koba ebintu bile obojori none chigasi gikora cyarikwa court bakaende court bakanyoranga nikikabire ibere giko benefit ya Kenya ebintu bine bimbiroro so erori itende ningi bune watchdog we keep watch on the government on other bodies guna chigo kora ibikoro byabo not even including parliament nkonye watch tore tuarange ebintu na normally ase tonyore kina sakinde at organization ba file batari SK lakini getakire totuaro bosemi normally to wa price kinekyo tuare tuna interested party secretary was a friends of the court secretary tuenda ku advise was tuaru input yeto unankiye goteba so ibinde bimbiroro na tuakorire binge seko korono koranius botambe was ko ga internet abakoro binte binge ro society akorire nande torone kiombe gia konyira abantu baito nande tokosaba kegendere boigo secretary bali batabuga tie sauti tunyara koba into ikiererezo ose amaisabo aso ukwigerera o ebintu byo bigokora kinyuma ye katiba so ebintu bi contribution towards abantu batate ko enda against katiba I think pro society ya kolega singi yana ndento bendera gukora ekero kurigereria wakili tobe tokorora amatuka mange nga moweso kebene mukugikiria ebikoro biri serikali egendete gukora kero kindu mwanchi muri naganite kumanya onye ya serikali ya chire meminja neri chiko ingetambukiro kikiri mu guchimoimukia ingetambukiro ekenene tukuimukia mate serikali nduruguri executive yoka SRSK tukuri bikoro bya executive tuarige ibikoro bya register ya parliament ne bikoro bya judiciary one enjere muno ko ende court enjere ya kabere no gukora amandamano ninjire ya gatatu sekinde no gukora signatures aso petition in parliament keroto de ndete koru ombao ya koru asinjire tali endonge so chinjira njira wao tuna ro society to gukora ase utaka kororanga abayiga bayire responsibility bakorire korengana netakire use bagire baminja yeri chiko ekero kurigereria wakili nkonyora tore asense merigo se buna kero mukurubikana watanga ininchire ya monaro iyoko mochi bikora bya serikali kero kende onye mobere mukurubikana because kera matuka ya maige kero tukurigereria mwabete moko enekia nga serikali teliko te obosibole ebigambero wikirania amagani yabo kero kende kero muarubikana ngochi muri mwanya resolution okorobekana to korose kato jire ekoti ngo provide room for negotiation such as a committee yaba selected ya rigere yebinte ntango example to bugata boniga guseto abumaga yaba ekero binabire abawakiri bakora to go propose for free asanzwe bari babugate right mada bindo nebi tunya kanyoranga injira gitu ya koriru pesa kiabo byo wakanjiro wakoro je wakan mapema tukaiwana Kenya ngima tukaendo asinjira ya maandamano tukasarenda jifile kirije tuaba roje twakorerbo they formed a committee ya Royal Society the judiciary urigiri na ebyo bibi yarenge ne committee ya rent de ya correct views from abantu wali bausikanete nande report ndo jengangere soke
Egia kamera boniga topima ine na kia kitua ngusa toenda maandamano judiciary asinjira yoko gende n'ebikoro byabo njataka korente ngendo nga huduma kiosk kiosk desk ya judiciary ebekwa se huduma centers countrywide into abanyene tukarigereri kanyo onye boni gasto ikaransete abantu betu bakombreni n'abantu mbale tokoroka kikwa kine kimaskareta bakoboriana niegas bakubangana n'abawakili n'abantu abayiga ke tokonyara gukore follow up tokonyara abande mbagwate protection maybe from nonye nasa abasikari because ibagiriga kiro monta mu ibere abakwenda ubutorera abasikari keke bono kobeke report umuntu okonyara goserwa turi gokonyo tugatenga onye judiciary independent huduma ekiosi ngobe kupere huduma ingo kwenda ku supervise kiagera imari registry se judiciary abakarani mbaro still yari kire mari yaranda supervision nando iboro sibintu byo bakora o muntu nsiko umuri umwaka na kibesa is against integrity so ari huduma ngakyo chikola monda tukanyanga ikeba bakomu so tukarikire CJ agatora akarangeri council ya Royal Society bakaikaransa bakachore team and they could review. That's why the program we taraba roll countrywide because we fear taringe toba danku toregasi but we fear inga members of public ngoja kurubari kibesa mono yogokora umuchachi baja kurukuta n'ikaransa huduma center ngaki umuntu ukoba igari arege n'ata gokora onyo kunyara kuiba igari registry ase are monitored so ibintu bine bitokorigerera onye ne government nkogera bare onye tuarentira amararimiko lakini government mono igite kugune order ye court because na utokora maandamano to ikaransa banga inango kora barege to kuguna ndimambi agire ujumono so the best remedy to asero society to konya kura serikali nene ose executive kero to butaineti court order it will stop the activity iyo to kwandamana against sente ya bewe ngato endango to ikaransa to kuane to manya sasidere and nje kiranya kuiwana again. So into 10 personal interest, we really looking at Kenya utabugatie sauti. Yes. Okay. Byeke masoko eresira so wagalenta ite orabwatererabo turasoso mutumukomuke gotokwirana no chigotomanyanga nkuru kichiri LSK yebwate anene aso kwegerera ekatiba ya Kenya. Miamono sano mwanchi muligeria Wigitaseni Ndizi TV nigotogenete gusanga ime yomorobilio obwensa kia bono mambia astogenete gusanga nere wakili Nyambati oyogerete gutukwanira iguru yobokoreri wikiumbeke ligia LSK anaboigo libaga irete anene ase okwegerera ekatiba ya Kenya mwanchi mulingo kwenyirenga abakwenda gusangana intwe ekerengereri kiago wetera ase namba yesimi ya 0792192834 elinde obegukubulira libuli lyago gochya ase wakili naboiga sinsemo chichi mitandao wetera Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube and Ndizi TV News. Naboiga sensemeri ya website wetera www.ndizitv.net. Kwende tetra saso mutimokomoke igo toskato nyegerango ino turaseke kekirebosio elinde tobeto gusanga amange. Ndizi TV, ubwansu bw'umugusii.
imefika. Easter Kids Extravaganza 2024, siku 4 mfululizo ndani ya Camel Park Hotel Kisii. 4 days talent competition hosted by Mr. Practical Daddy Mbizo. Tutakuwa na cartoon character, fun games, quad bikes, bouncing castle, boat riding, face painting na zinginevyo. Register sasa. Kama kawaida, vyakula mbalimbali, vinywaji, parking iko sambamba. Camel Park Hotel, the pride of Kisii. Ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi wiyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator, air compressor, water pumps, chibetri, demolition breakers, submersible pumps, welding machines, chimashini chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetera namba cyabo Gusii Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sige kigetambe asiri gurirense agerera. Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagerenya boka amenyire ga ando tibono ngoja kutoichoreria ara abana aga nike kesho nike kesho ni wataipenda kuna kishingo mechumukonya kulikanga ichiko baira shwali azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mokaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Abana sanyo. Changa cha kuboda. Mokaya mitomo chandete. Mabeketa majoko. Ayega ngorega gonya gotera abana bachochi abana batota abana abo banyene no bwatmyo na abana. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuriche cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au biyo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakirezimi asenamba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano nesato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo chirebo shiobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asoro sagerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo boigo itari gwakona maruire ayirera natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo ilikwe nyorera amaryogo yo gusarira bimeri indagira next supplement chetugo amaryogo yo gusarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Byakegima umwanche umurigereria bwitaseni kya Ndizi TV na ndengo kwaligania ase ntundende chinga kitogendete gusanga emeyo morobiri obwensa kya bono mambya asitogendete gusanga nere wakile Gideon Nyambatio yogendete gutumanya igoro yobokoreri ase kyombe gya LSK nabo igo libaga bairete ase okwegerera ekatiba mwanche umurigereria konyara ntaraso aso mutima komokeigo naganya wakili atumanye chinguru chiriba gwataso kwegerera ekatiba nchire chichi koldo taraligereria gusatara bagakweraniria libolelyo atyataraligereria bali bagendeta kubwatia omorobiri bwensakia bono mambekera ndo chinga kila unyakeza gotebanga good morning watching the show live mbiamona sana William Mogaka atebanga watching live from Migiro County tuning in adi mwisho atangano wale nomoruyo ya Jacqueline Kemunto abana baito na Elvina Viona Chantel
Sherin Mary na my daddy Hassan Mogaka na mama Joyce Mokeira pamoja na my brother Paula Sande, my sister Lady na boigo my sister Lydia na boigo my sister Rebecca Mogaka kurwa mulemani abatebanga pole nene guchia asimundi kyasogusira omungina Milka Moranya undi uyorabega kwenigwa mambia aliasensemelia yemonga Nyamache SDM atanga pole sana asi familia no toramo kerondo chinga Victor Omondo atanga no agendete kubwatia umurubilyo uwinsa kia bono mambia kwa chinsemo chirichia Nairobi West tuko pamoja hadi tamati na Rispa Gwaro Christine Kirubo agateba liniri transformer Orenge Salome Kimuntonyo ni omoibori Anthony Ragori Mokogoti Onyangare Series Pagisiora Shila Kimuntopo Lombaki Boys Marirasu Ziri Ruma White Elvis Opande Zakari Makori Muginda Charles Savangi Rose Muchemo no Mogaka Kerecha Emusurengia Fred Nyandieka Musima Omaturi Vincent bonsi ime yomorobili ombye mono sana sibali mugende takubwati umorobili bwensa kebono mambye na boigo kolika ujumbe chaino korende wakili mwanchumuli naro bagako boli aboigo libu peaceful protest. What else is LSK doing in the capacity to put the executive on check in terms of upholding the rule of law and constitutionalism? Ndio maana se aseri swali hilo. Enchira toranyare kobeka executive on the checks ikiri kinjira wao. Kare nate abanga ntuwate ase injira yoko inde court ase a wrong lasting remedy aso ku interpret the constitution na karore bikore bibie serikali ntuwate eri ende to kora maandamano ose tora sign a petition to tome lakini RSK igere statutory body na wego soeru kusana wego soya kwa niaba ya members babo gose aba Kenya into igotoko ba ekyombigete tokabone iliso ya Kenya nonya na maandamano ayo kero togokora ntutakite support ya Kenya na liego twara impact gose effect yenene na ata organizations zero the right minds so kinguru chito chinene no kuru obosemi kero twanyoro basemi tuarure tuasikiri audience tuariniru rialina tokomio katwara twande court na ase ereskento bwate various committees chikorigeriye bintebyo na eto kuengage like yonyene Ministry of Education eto kuengage means an APS na other directors were involved tuarigeriye ndegego sinya ya tuwa kerenta suko tuamio kosene court onye interior ministry we do the same koenda keregento kiagera ntokunyara koenda sana umbrella to challenge it to be being one keregento nkebwate department yabo na we go as part that department because circumstances nziko ba the same yes. Ambia mono sana Ann Charles akotebanga good morning, we are together with my husband hadi mwisho. Ambia mono sana aliweriria kabire wakili arikotebanga there are instances where some advocates convene with some participants, e.g. insurance in the court parties or other third parties to swindle money from unsuspecting members of the public, especially when it comes to accident cases. Rules and regulations chiko guide our practice. Na tuarorire ase amatuka maega amange tuarorire ase ibintu biki accident byabeire kwanyora umuntu yo oumiete akoendo orentu asomo advocate ne umuntu getore broker broker iyo kwanyora nero ko negotiate on behalf of umuntu yomia saja tatinero kwanyora ngago demand ya percentage yayo do into diji kurita ni organize
korikoga na chiproka igo tubwate that understanding between mwakili ne client that when there's an accident I'm incurring chibesa kiana go koreki nekyo na na ja 30% na kwa 70% update kina kielile but when you are able to work on efficiently oko ngakana na koreki na ko judgment wa proceed go execute ntubwate ki insurance gete kiakure kitari wakana claim se chindo konyora members of public watali aware error judgment ya somirwe court ya kuri somo tienya yomo ochiro mwari bageti sauria go bosemigete nga mwari wese chindo ri chibe go enda so mwari bageti complaint ni je kinate bangu attend on Fridays bacha na ngiro mwari bageti yo amotendo ngangore court kia undi kigote ndonde nga ya kinenkierete kikaenda appeal so chibesa que acaba de depositar ya se joint account toka nyete ya pili teraera você ikine kintu akore kaera insurance ya kwa você ikine nkierete oigatu amurangiri ikirasi getu atwalire but where it comes to the tension of our society una ochire kenyume eri chiko then into bwate disciplinary mechanism or organs within the Royal Society asata kirande abeke complain ategererwe no mwakira ategererwe toko nyoro mwakina rakota magoso akwe fine itabe suspended or say have expelled from the practice so those systems in Migiro na then todo kara se branch into the powers for disciplinary to kara mediation we try to arbitrate torenga ntiranere nada bange ndo chenga to baiwana nire kokonyora communication breakdown yakaba yaba lakini rende mwanya bantu ase tutanyare guikira that's why toko barfanga ngenda Nairobi ase committee ejorire kurigere yari bintebi yate step mara moja. Okay, mbia mona sana sukwiraniria amaboli ayonga gitenga mwanchumuri elio bakakoboli liboli elio obeire gakomanyeke gatatanga asomorobire igabwensa kia nigo tokogumanya tokogosomia mange igoro yeli chiko kwa bagokumanya asobo imigonga gitenga gwikira bona iga kwa bere gokumanya igoro yobokoreri bw'ikyumbeke ya LSK nande chinga kyorabe ko gutwara umucyando nga yorabe ko gokonyeka kuru eka twabere tukoligeria sensemeri elibaga irete asensemo yo kwegerera sensemeri ya Constitution go se katiba mwanchu muri area narorobaga kuboli ngam asense mende ngonyorolinga abawakidi mbarororo babiri bagwesoke bene kerokende kwanyoranga mbari certified kerokende ngobwendete kubeke claim nga umwakidi oyoiga tabete ikago bwatia chinchira kiri kibwenerete gwesitara bakako ba certified asoko ba asobo koreri bwaye nabora nyorenga kerokende bayimukire getambuke twabarode busigari bwege ekigambero akolendo nyembara babako ba approved korwa sense meria LSK ngobwenete koimuke gitambukiro konde teatra so asensemo eyeli boli ndero nakuboli ngam nguru kichiri ekyombe ya LSK kebwate ase okwegerera Constitution wase katiba ya Kenya na gilate aba into as a society etore registered under an act of parliament ichi korea parliament na lichiria parliament goto gaidire nganto bwana twakora so egente gotoa negeto bunga ntobwate that statutory mandate kuigerero mo Kenya na nje turegerero mo Kenya ni risauri tubwate information yeri chiko tokonge noao turanyare kuruo basemi igine kitangani ya kabere turanyare gufile ikina ya gatatu turanyare ku represent wanchiko asige ndonga public interest litigation because igendo kera akoru nke tu affected lakini ki affected ya bantu gete so the only way to va ndororo ni tura assist go file ikine court under public
interest litigation such that a court yetegerere both parties nyara ko ibina chinguru monoto bwati ndobwati nguru unora do muskari atenene bunduki abaseri gosene tiagas into chinguru jete chirororo ase ogwa advice no gukoro buringori nga njira eyega yikirosege koro ikiyakoro asenjire ndedo for instance decisions injire tikoba made ne serikali lakini decision wa affect yabantu ki decision jiri na gyo to filing nga judicial review to ende court kusabe court ense ege decision yeri enyerusyo nyekwas kusato file petition saja tadi court yeri gereri amarami ko to buate njiri ki origote aba ki consider gote na ninki evidence de bian mwanya bantu ko sakamsa jiko bate same ebina kingu jeto to bwate kona ninga korengana ni katiba ya Kenya ebigambiro mbibwenete gutwara obosibole bwa sogo kora emirimo yabo tobeto kora matuka mangi mogwesoke mogoteba ngam kero kindi nga eserikali ngwesona nire gati ko enekyanga ebigambiro biri ebitete ebibwenete kunacha kunacha ebina kubwatikana bunabaganitie kero kindi nchira kichi mwaberi moko beka soko enekyanga na ni bigambiro gali asimo kwenda so babiri bagotenenera obwene bwabo ntobwate noche like ingo provide tore for independence of the three arms of the government, judiciary, the justice and the executive. Ntota kere ikombri ya kira kiyo osen ine kotiere ntota gitutwanya ande interference ya yons we atora nyorangu mo charge geto so mo magistrate narere ikiri opendi in favor of the government then you move the court now what the powers you go seeking at your mo judge you a disqualify kuri kineki and then as matters kia constitution kia raisri na giokoro raisi j go say whoever is in charge of that division of the court I will constitute like a three-judge bench baji tegerera such that ite jikobanga umuntu yo moro rukando yebererekire lakini ase toko nyoranga e bench iri bekiroro ya decision toroje nge decision ere njabe interfered with then you have a right to move to the next court either the court of appeal or the supreme court lakini ase chikomiti tobegete ase toko nga pa bench na CUC na ntobwata atagansi kia serikali kidumbursmani we keep touch with those divisions of the court to make sure nga kere ntonge kolide asenjere ndonge na ya executive takiri interview okay nkora toringa gusento beto kora matukaya maiganga abawakili mbarororo maybe batara ba certified na LSK lakini babiri bagwesoke baikeranira sebigambiro twaroriro bokorere bwabo akirikende ngetambukiro kikeli mugo chimoimo kyanga ebikorobune ebyo matukabosyo mbirigo chiko goikiranirwa nga abawakili no aba bagendete gosoma bona iga amatukabusi barachiko baba wakili ngobwate bali cinjira kikibwenerete abaso asensemeria LSK ase system yeteri chiko abantu mbatonga quacks and masqueraders mbariko around because nabago kolalo when you are admitted as an advocate of the high court you are not allowed to practice if you have been admitted and you have been suspended you are not allowed to practice if you have been admitted but you have not taken out a practicing certificate to go allowed to practice lakini tuarorire abumaega ase umuntu akogenda ense mata manyiri otumia marieta ale abuyekaine yo mwakiri asegete oso mwakinza jindo soete se serikali ulibono numbers ya bere kinene because currently gotore almost 25,000 Kenya ngima aba wakiri kwa nyo ngase nare untara miyoke atumie useno muri one bo kitui abantu bagitui bamayeti babo mayo senyamba tinkabugati obsikitui abantu bari once tua kori uchunguzi tuwaja tuwabanyora kuvuga tubarbaye record then intubwate unit togendete ko wakoni torose ne establish tokoroka rat
that is a unit yokubwati rapid action team yokubwati ase abantu bari bakore gasi obwakiri batari certified korengana n'erikiko bakore kwaita namba babwati no gausi tubwate bibisabisete magega lakini togenda gukora follow up na tugusaba members of public bache batu assist sijata tubwata abantu abo kegero umuntu uyu erago charge pesa kindi cyonse lakini ngeni mbwate erigirese ngakindi nyare go charge negasi yane kero ntakore boronge no bwate powers kyo onsoera because kero ngumuge certificate ngumukinde insurance toga professor indemnity cover asena akorire di bobe kore kinyuma yeri kiko na bo onsoera for damages bobe compensated so abantu buna bari banokera bakore gasi yu mbavuga tatati cover enge matatu go operating jerebira insurance okay wakili kwa bire ko gotebaga bunga nabo umuntu akogosoera atimeti mubwate platform maybe onye wakili yangoseire imbengo mosoera ntubwate platform iyo tokoroka agwe disciplinary committee yere Nairobi asokorochi wa complaint and also roach through the Royal Society of Kenya tubwate practice standards department then tubwate office ya Attorney General iyo nere bwate eco regulate the practice yeto so asenaro also okay lakini enda at the branch level kero bwate complaint uja tu akora mediation tubwate ni disciplinary powers timeti igase orogongorwa busi maybe nda wakili yangoseire timeti ngaimbwenderete kwenda kubeke claim kyane ogo cha subsidy ya SK secretariat kwa appointment kwa rike complaint ya kwa appointment kero kwa rentire complaint nyori ngateri eri ndanyare gukora within immediately within the level then to qualify kwa Nairobi okay wakili mwanchi mulia na rotete kumanyanga mubwate restrictions chi wakili asichibonete ko kora imirimo like bono buna yorega tumaitega aworo manyekero ga sensemo ya southwest akirikino nubwate restriction inga kuruga ga sorgo ngoro na ruko bonete ko kora imirimo gosina bo gukora all over the country no gukora all over the country and we are in the process yokotema kuigura in the East African community because now ndogwate East African Law Society we are member states here jointly in terms of the relevant law societies ndogwate Uganda Law Society, we have Tanganyika Law Society, we have Rwanda, we have Burundi, we have Ethiopia, we have South Sudan. We working out to the East Africa community to so around so that to cross border practice. So in terms of currently in our regulations allows me to practice any part of the country. In the restriction, but in Babugate Bari a few Babugate permission to practice like Arusha Tribunal, Sierra Leone Human Rights Court, such a kind of whatever you permission. Lakini so far, we still within the country. Okay, biemana sana so kueresira so bwagale. Ndochenga Walter James agotebanga good morning Frida, say hi to Wakili. Atanga watching live from Texas, USA. Agotebanga there were claims by the President of the Republic that some magistrates and judges are compromised by bribes. How did the LSK take the matter? Once to anyorele a genuine complaint, we forward to Judicial Service Commission. Ketua forward Judicial Service Commission. If commissioning ya ikaransa ya rigiri complaint. Eko nyoro mo magistrate so mo charge. Na wate claims jivekira against minjira correct. Igako was suspended. Buna boni ga currently in my branch iga as a court yamaremo ya Migori mo judge Ororo na be suspended and the president appointed tribunal origiriri
ki complain kiabe ku against him tribunal yo eko bachiati na omo skoito koto papiri ya kiage nero munyakero we a committee eri so ntoganyete bato eri kiu ne binte bibi abegetu so that mechanism nero lakini abantu bitoka takire batch open namba kwana gururo bago barente evidence ngama oyina itu engombe kujiga tuwaroje oyo na kolete gendo gete agate buganda butore rwakare masegete you know once that evidence ya rentru to forward then onye no korangeru to korange to appear before as a panel eri to rotate evidence na rate bwira neri once yanyo na akorda magozo gapandaka. Okay. Liboli lya kabera ko bolinga mawakili at times are paid huge amounts in cash. As people who abide by law, how can they account for such monies in terms of remitting taxes to KRA? That is a personal issue in terms of declaration of income which is KRA. Na omuntu kawaida takonyara kubwatinga nyambatingwa kana jibesa gete gachi nyinge kiga tobwati kitabu tokoka advocate remuneration order kigo to right onye agreement na rikire percentage kingo charge onye ne kina na akorire kirenge jogete kingo charge kibesa kiane na obligation yo wakana tax kujia serikali ere chikumu yani lakini ntobwate responsibility but here individual responsibility not a collective responsibility you work on taxes to the government but in tuna bakiri as well ntobwate that client advocate confidentiality in terms of disclosure even though msajinde mugaje osengaje debyo bi client ntatakiri disclose to members of public na habu no tubugata bono gese gira serikali because pata de gota yanga kijiwe sekete njiro bugata kianyarebe ogache te account yae that kind of circumstances we have not agreed because ni nyare go disclose because of that kind of relationship tubugata but in terms of wakana tax imbe onye nyamba tindi wakana musigo inoyo onye wakana na aru musigo you ni hari yangu okay lakini tokonyara kombori na nyambati kibesa gete ayonyo goje tingakaneti engage KRA ekole fora okay mbiamana sana mwancho muri beta sediki Ndizi TV ni gotende tosanga imeo morobelyo bwensa kya bono mambia stogendete gosanga na wakili Gideon Nyambati oyogendete gutumanya igorobo yobokoreri bw'ikyombe gya LSK kurugiga sensemo ya Southwest chingaki agendete gotosemia amangi byemono sana swali magendete kobwatia omurobelyo wetera sensemeli yemitandao Ndizi TV News Digital na bega sensemeli ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website wetera www.ndizitv.net gatoso ya semo timokomoke igoto koirana ntopeto gukorera asentunda iyo moyo. Laboratory ya Dynapath nigebwate evidenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta murukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itomu na atari to kurida marwaire na malaria kuri tore sukari, kupima blood pressure, kupima tore kidneys,
kumeta liver function test zonse correctly. Nkuru baro bukoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigon korenka bare omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagerenya boka amenyire gando tibono ngoja gutoichoreria abana aga nike kesho nike kesho ni wataipenda. Kuna wakishingo mechimukonya kulikanga ichiko baira. Surely azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Abana sanyo. Changa cha kubodia. Makayo mitomo chandete. Mabeketa majoko. Ayega nori go gonya gotera abana ba chochi abana ba to tabana abo banyene no bwatnyo na abana. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Byakegima omwanchu mulierera begeta sene kya Ndizi TV nende ngokwaligania asentunda yomoelio chinga kitogenta gusanga imeyo morobilio obwensa kya bono mambia nimetu mwanchu mulie kwabere gokwebulia amabolio kubwatikana nga ankonyorole kali sebinyoro nga ebyombe mbiro rokonyara tobwate tokukabesa na chibesa atimiti wakili nga asnaroro montara beka hosoa kubwatikana nga obere gakoneligwa kali sebyombe bire. Ase sautu anyore challenge ya vera se tikoti bino bikwira matuko SJ yachire ne program tokunga small claims court small claims court ne court ya bekru asoira amna gase to bosongo to gata bachachi Gusii gato gata bachachi bane saba magistrate yani bane bao kolese binebyo as a small claims court ne kina korengana act ge kibesa kiae kitariweta ni 1 million na ekine kiege gokorwa sama tuko 60 yoke metinyebere kiera so nigia chakarero kwa file rero ikine go chaka Jumatatu Jumaine gwajagira koeu kitariki kira rituko Gusii judgment itakire soke from the date wa file within 60 days so to kobego chukoratimuka ukobega ganda so kine kyo bine byo ntubate bina bi accident ntubate bina bya madeni ebina biriye fali ya yatari betani shilingi milioni 1 nebine byo tuenka to request y'abantu baito babugato mu chando eriyo komenye kodi amatuka mange mo consider mo soji koti ekyo kibakonye bwango ni kufanya dikine koti yenene ya kawaida na ndoro nke korwa se and small claims court na buku ke withdraw which you file iga saja tikere within 60 days na efisi waka nuo ene PRC lingefu 1 so ikinebyo ndoche nga abantu bisezo ko ende to nyare ko bikonya goso konya abantu bienda bwangu second to bwate
ekoti tokunga gender based violence sejinde basaja nga tokwa kuchindo nyomba ntoko konyoro kusporero takukwana ngantu itetwe lakini otakero ndo report right ya uchirikererigwe nyeno mongena boitete mongena nda report nyeno mwana itetwa ile ya kijinzia ya gender then tobwate mediation committee era affiliated the judiciary asibi na especially vitabu ati sorry ebi mune biye family ebi na moranyare kugayana bigotumu onye moko igwana mwandari kibwango biera no ebi ne bya criminal ebi ne bya bere bigotumu na nderi kikorende ndigendete kuringuriwa osukurigere mono toronge bina bionsi binyara ko ndere ni mediation yabono motua tukarojina goji tonge ko ndikire twa korea kare lastly ntwa roll it out online platform as all cases kiko file online lero to komye kimasakara ngo chikoti wanjeru ote ugenda login nyore account kugosene cyber gosekumwa laptop gose computer otome win voice waka online mpesa then even ibi nabinde hearing e ko online asinjire moyo gotaka kwara kisebitu so those are future changes na improvement so far ulikia kwa sikoti kitu turuko ntoko tebanga ntoro 100% kiagera twande ba compring ibi na byabo byanyoriru tarakoru ne bikoro bya court to court okay ndachenga ibiro byetu byatonyolire kigimatemete usino bwate engana yago iyo moeri gucha somwa nchumuligerere ingana mebinda bekase abantu bamintombiringa asinche binafs nabo kire ase support nanyorire kurwase more asobokorerwane nase togendere kuchimotu nasabire muri support ase abateneneri especially bechi court na abawakiri sacha tatibato ku improve more na gokorera abantu baito ase ngerengi yani ngerero bwango sacha tati bintu biri byarenge kurumaya gatu akanyoriro kina kyaba myaka 20 kotini myaka 10 bisire abantu baita bange twatware challenge ya astomenya de kinyomba ntwanya gukora success ni aseme bondo yaito kindly na basabire mukore success monyore kitaito manje bakonye aseme cyane niyo simata gutwara somo kikete giborete bina asama tukawoje okay mbye mono sana wakili asogwikira nase studio na bigogo sanga na intwe metenga richi kotogendete kwegeria omwanchi omurigeire richi konigeri bwatamanga na mange ntugukora somo robiri kana ndito gukwarigania chinga kichinde rindobe kogo sanga na intwe mbye mono na sana nayo mwanchi omurigeria kwa beiro ibwenye ncho gwabere gotobwati akotwaga chage tomorobiriga gwikira bonega twikira omwere no gosembire kwa nunda kwa bere gukwimanya amange konde gwikira apno gwikira omwere wo morobiri bwiri tukoria rero tumerane weekend otumerane litukoria ankyo Friday astrabe tugusanga amange ritere Frida keruboni gotoba tokubwaterana nere job maangi uliane kemna chibi channel yogi lyabere liko gwikira sola sinchira yabenene Abigail Nyanchama bakobwaterana na Kelvin Mugambi mwanchi muri elia twara buri elio bya imigeta seni kya Ndizi TV.